Gamtin, gamdang, gamning koi kah a hung khom a lai a Pakai i vahchoi khom jiu ahin. I houbung cheh ahi, houbung la cheh ahi vang, la thah bu cheh vang, akai dan chom cheh na. Ahi a, hilai hi i sah ji phat teng ule, kah kah le hung boi jiu chu. Abang khat in hailou a la agang, abang khat in bit lhung kei a la, abang khat in hap bit na la loi um va le. I houbung a i sah cheh u chu, in podoh ji phat la hi i ki class jiu ta chu. Hailou na. Tuna chu, oi Pu Manglal khong vei pang po poi le, akhoi ve tu. Ngavo, ngavo, ei ti tu ve tuna. Hailou le, Pathen vahchoi khom hi vin, ha cha lou thei lou. Ahi e, nikho khat le, Pakai Pathen in athutepna, eiho chunga ahung lhun phat teng le, i nam pumpiu ngailutna keng khat a i din khom teng le, i la sau jong hung kitoh ta ve ta. Chu sei la sau jong hung kitoh dei tan, tua hi Pathen in nampi a dinga keng khat a din thei dinga, hicha dinga hi, i ki form lai tau hi jo ta hi. Kigot toh lou lai. Tua che jing lai hi a chu suhtoh thei thei kisuhtoh jing diu hi intin. Pathen in tuni ni 674, 674. Tuni hichan geiya Pathen in damna eipe kit uvin, Pathen angsung le tuni hi hapta khat sunga dinga ni nga channa i lhung kit tauvin. Hapta che lam, hapta lhun lam akihe poi. Jinga hu kei, ka conduct hi, conduct ho hi mi li kahiuvin. Hapta khat khat na kakilhah u ahin. Jinga hu kei conduct phat kichai kit dei tai na. Chu hapta kit phat khat an conduct kit ding ahin. Hapta kichai lam cha nikho che lam cha kihelou khop in. Pathen a kona lungmonna inei uvin. Pathen a kona kipana inei uvin. Hiche jouse hi kum lhun kal kingah lel, hapta lhung loi loi hen, lha che loi loi hen, kum lhung doh loi loi hen, ina ti nong iti ham a pat a kiti talou chu. Hilai Pathen in nampi a dia taona eipeh uva pat a kiti talou. Itia hapta kichai ham, itia lha kichai ham kihelou khop ma hi Pathen thu a, Pathen a kona lungmonna inei tah jeh uva chu chu hi inei ta ahiuvin. Hia hi Pathen mi lungsetna ichan nau sang penpen ahin, hia chu tujan hi in, kathusei khat chu tu jingkah in report khat kakom tah a ina hung kholai leng minu te, minu jong chu minu man tamtah khat ahin, tu jingkah na hung sei in. Jan hi thu naseina chun kei le kei kakiman e, tin hoilai tah chu nakimat ham kati a le. Hilai a taona muna hung sese hi, toh lou, toh ding tham ding neilou akihipoi. Akiboi, akiboi. Ahivang lai Pakai thupeh tahsanna jal a chu lhagao mei ti kong da hung kihung ji ahin. Atahsan lou hon chulai a che khom sese hi, mi thase ahi eiti uve ti lai tah pa chun. Ama chu aumna muna hung lou vang a chu na. Ape ham, ana toh kha ten dan chu. Ahia chu, tu jingkah report, ina hung in report apeh a chun, kakiman e ati. Bol ding, toh ding theilou, toh ding theilou in kaum in, hilai a kahung lou pa chu, jan a thu nasei chu, kei le kei nasatah in kakioi e ati chu. Ahia chu, ka in neipun, nang beh che o, ati, kei jong nang beh che o, kakiti to hon e ati chu. Online a phatecha pang tahsan chu hi. Ahivang a chu hung ding pa hi, atahbeh a chu. Mi hi, eiho hi, niseh a che ngai hi phat uva hi, i timing ahung lhin le, ipi kibol jong le, kine jong le, i neh ban, i toh ban, kile lha kiche thei chu. Addict kichu hita chu na. Eiho hi number 4 addict dan a. Addict kichu hita chu. Ahile chupang a chu, tahsan a, ahivang a chu, atahsan chu atahsan. Ahivang a hung pa hi, ahung theilou ho jong hi, kipatdoh ahahsa kit ahi na. Ahia chu, tu jingkah chu, hiche thu jeh chun kei jong katha ahat ning, kakipah lheh jeng in. Hilai thu cheng khat cheng ni Pathen in eihoupi nauva, eipeh hoa, isei doh u hi, khatna dinga, lungsung tong khat a kikhelna ana nei ji pa chu kagel le, kei ding jong tu jingkah chu katha ahat ning na, kakipah lheh jeng in. Ahia chu tuni hin ama jong, toh ding bol ding tuna lai che jouse hi, mi jouse aboi ngen kihin, ihung mudoh chu, tu jingkah hi, ina hung in eimudoh in, eipachat chu, ipi ti eipachat nam, umpi jong naneilou, in hite, insong hite um a, umpi neilou beh a, jingkah nilhah hichan a naboi a, taona niseh a nache khu, kan pachat mong mong e, eiti chu. Ahia chu kei khu umpi jong kanei bol ding theilou kahin ahivang kahung doh thei poi. Jan hi nathusei chun kei eitong kha, kei gotna thu kisei toh kilou e, ati chu. Ahia chu, tunia hi, hichan geiya hi Pakai, kei tabang a chu, iboncha kei uva hi koi ham, mo um u khat cha i um lou uva hi na. Ahijongle lai Pakai thupeh chu init lou uva le, Pathen in hiche lai lhagao mei nasuhmit lou diu ahi e ti pa chu, eiho hin lai ifulfill lou uva ahile, Pathen in tuni chan a inampiu lungmonna eipeu, kipana eipeu chu la. Hia chu tulai Pathen lunglhaina chu eiho in um popo le, Pathen in eiho a dinga chu kisalel jing ding ahi ti hi ina sei jing ban uva tuni chan a, nute pate nungah gollhang ibonchakei uva, Pakai angsunga lhagao mei tihkong jinga ihung na chung uva, Pathen in damna eipeuvin, tuni ni 300 ilhing dehdeh tauvin, kum ni ilut go tauvin. Kum ni lutna diu hi, lha khat le ijat ham khat bep bou, nikho ijat ham khat bou um tan. Hiche na sunga jong Pathen in damna eipeh uva, kum ni lhinna man uva, kum thum lhinna pa jong damsel a, hiche uva Pathen thupeh hi init jing uva, ikalson jing thei diu ahi, Pathen henga eiho jong ikitao hat jing diu hi intin. Chukit le tuni le hin, New Delhi a Central Government toh UPF le KNO tunia hi kihouna anei diu ahin, eiho nampi a dinga Kuki Zo chate a dinga phatchomna le kipana thu a, kamcheng eivailhahpi theina diuvin tuna kihouna pang ding jouse taona ana kop ute. Ibonchauvin taona ana kop ute. Ajeh chu, milen milal ho kamchanga Pathen in akama asosah ding ahi. Pathen in natoh pa chu ama asei ding ahipon. Tunia gamvaipo alen len ho khu, ahin manchah phat teng le amaho kama kona chu eiho a kipana inga lel jing u, zalenna chu eiho amaho kamchanga kona hung doh ding ahi jeh in, tuna Pathen in amaho lungchang, amihing lungchang hilou a, Pathen lungchang in tunia akihou ding ho jouse hi amanchah thei dinga taona ikop diu ahi. Hiche na dinga chu ibonchauva taona ina man diu, eima chang cheh Pakai angsunga kilhan thengna toh, tunia ihung man u hi, inikho thao hi, athona che louna dinga, genthei tah a nahung a, kipah lou tah a, nataona nom lou tah in nakile a le, nagenthei dup chu la. Tuna ga so dinga ihung ahin, ichangphat u chu kipah tah in lam ikipoh theina diuva chu eima khut na ama ahi. Lhagao mil hi kithum ute, tukal a nikhat nini hi igot u chu. Kei jong kago e, mipi jong igot diu katahsan e. Thu kisei phat le, pot langa kitou hin kimu ji e. Iha lulhu ji dan dan khu. Imelset lou u chu tukhat nikhat nini sung hi. Ahivanga chu ipi jeh ham ti kahet themna khat chu. Tulai ihaptau sunga hi, iboruak, ithusoh pao a kona hi, thanopna tahsa mihing ajo kha ahi. Lhagaovin agonan tahsan ajo poi ti phat chu eiphat nau um hintin. Hiche lai pa tah chu huhpina inei lou diu, ikihambol kit nauva, Pakai anga mitlhi kithum kit nauva, halna kithum kit nauva, lhagao la kipana halna ichan kit thei nauva tunia hi. Athah beh a Pakai angsunga eima eima kipe lha kit dingin, Pakai mina kahin temna ahiuve. Tunia taona eilamkai diu, Reverend Jangsei, aman tuna taona eilamkai diu hintin, lasa ding, U Ching le Kimboi, Pa Thonglen, chukit le Golhang Mangboi, tunia hi, amaho sese in Pakai vahchoi la eisahpeh diu hintin, tua kahin sei sese a dinga taona namang utin, kipa thu sei utin, UPF KNO tunia Central Government toh kihouna diuva jong, phatecha boina umlou hina kihou lhah thei diuvin, tao utin. Eima chang cheh a toh ingaichat u ithum diu. Taochaina ineipi diuvin Pastor Lamcha mipi hetthei dinga taona hin man ding ahi, na tao tao te. Kalungset thei, ijakai bol thei a chungnung ka Pathen. Abraham Pathen, Jacob Pathen, Isaac Pathen. Aumlou lai, umsam lai, subei thei nangman naum jingin, nangman tuni chan gei nachate thum le taona nasang jingin. Nangma kalah uva naum jinge ti kamu na kon pa thu kahin sei e. Tuni nikho jong Pakai ni 674 chan gei mi tijat chekhom le taokhom thei nalai din eikoi jal in nakom kipa thu kahin sei e. Ahung jouse hi Pakai, kangaichat ho, damtheina kangaichat ho, kipana kangaichat ho, hihen lang kamamo ho jouse eipe thei nangma nahin, nangman ijakai neikithopi neipanpi din jong kataovin ahi. Tuni kho sung kimanchahna hun chomcha sung na lhagaovin neiumpi diuvin, nalungset napanpina ngaichan kataonau neisanpeh ding kinemin Hatchungnung Nazareth Jesu mina kahung tao ahi. Kipa ume, taona masapen nachai tauvin. Tua hi aphat aban nachal diu hitan. Lasa ding, Ching le Kimboi, amateni hung kigong masapen intin, amateni ahin jou teng le Pa Thonglen, aman phat ahin lah paipai dingin Pakai minin kahin kouve, tun lasa ding teni hung dingdoh le kipa uminte. Pathen in damna phat pha eipeuvin, tuni in jong keini jong kaloinu ahung damdoh kit tan Pathen jal in. Pathen vahchoina diuvin, Thenkim Baite in asah jei thanem hi o ti chu isah jing sao jongle chu kahin sah hon le ahi e. Ibon uvin, ingui lhut lhut uvin, nampi natna hi pulal uvin. Hichu athah beh a kitilkhouna diuvin, themmo hi jongleng tin sao ni uvin. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin, kapu lasem khat, gal ahipoi, kakounau ahi, tila kahin sahdoh ding ahi. Ngailut Chungnung O Emmanuel. Nu Chingle, Nu Kimboi, chukit le Pa Thonglen a konin vahchoina la ngeitah tah ingaithauvin, amaho jal in Pathen ithangvah uve. Tua hi vahchoi la khat ana lha nalai utin. Tua hi Golhang Mangboi, aman la hin san tin, la hinsah jou jou le tuni a taona eilamkai diu Reverend Jangsei in apat a chaichen gei dinga ama in apehdoh diu ahitai, Golhang Mangboi nakou te. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin Jesu nanungjui din eikou uve ti la kahin sah. Microphone mang nge sim. Nabonchauvin sun pha tiu te o. Nabonchauvin sun pha. Pakai aphai. Phat jousen. Kipa vai le i koma chu chibai ga bol u te. Nang na hung jeh na nom chu me ga tiu te na. Nang na hung jeh nom chu me. Na bol na vai mo. A bol lou lou la ngai la sa kan ko de chu. Nang na hung jeh na nom chu me ti la chu to mun in khat ve sau te. Ai mut so na tam le ta ven. Nang na hung jeh in a nom chu me. Kei phat hi pung 1 makhai ahin, baro a hung kikhen mai thei u hi, sot lou mai thei o. Ana ngap lal hih uvin lang. I o che ga kisu thei u te, ahem ga tiu te. Laga ho ka ja lou pi ko. Sa thei so kai nau chu na. Sa jeng u te na. Nang na hung jeh in a nom chu me. Nang na hung jeh in a nom chu me. Nang na hung jeh in a nom chu me. Jesu nei ho ei lungset ui. Nangni hung jeh nom chu me. Nangni hung jeh in a nom chu me. Nangni hung jeh in a nom chu me. Nangni hung jeh in a nom chu me. Jesu ei ho ei lungset ui. Nangho hung jeh nom chu me. Nangho hung jeh in a nom chu me. Nangho hung jeh in a nom chu me. Nangho hung jeh in a nom chu me. Jesu ei ho ei lungset ui. Hallelujah. Ange na. Tuni a ka hung masat e ti sese koi tabang. Taona muna tuni a hi. Kei a dinga masa penpen e ti um ahile. Kiphalam louvin hung ding leu chun phante. Koi tabang tuni a taona a ka hung masat e ti um ahile. Hung ding uvo, na khut in ja tem vo, um kham. Tuni a first time a taona manga ka che ahi. Um a. Kipa me, kipa me, adang na lam khut ga be piu te. Wa, welcome uve na. E kipapi ve. Tun pasal sese khat ve ga ding u te. Mi ijat hi uvam, ga kisim u te. Pasal ijat hi uvam. Ding vo, ding vo, ding vo. Kisim u te. Nute ho sim ta. Ahile, nute ho khut ga be piu te. Pate hi ahung jeh uvin. Ahile, Jesu min in tou tau te. Nute ho hung ding kit vo le, Jesu min in. Koi oi tam uvam. As, atam mong ve na. Tou nalai, um nalai ve. Oh, he, kati. Nai. Ale, GMFD a tuni chan gei a nungah ho pon tho tah a. Taona ma ho Jesu min in khat vei hung ding tem vo, chate ho ijat nung vam, nung langa jinei nailou popo chu. Hung ding vo le, chapang hi jong le, nungah deh deh, nungah ho, aneo ho jong ding tau. Ding tau, ding tau, ding tau, nung langa jong ding tau, nungah ani popo a chapang hi jong le. Oh. Pasal kasei nailou chu, khut ga be piu te na. Khut be piu te. Oh, Jesu min in tou tau. Tun go lang ho ga ve lhau te. Ji kanei naipoi, dongma vang kanei tai ti sese. Hung ding te mo le. Dongma nei sese, go lang ho. Go lang ijat hung vam. Go lang chilchep sport. Kipa me na. Nung langa jong um e, nung langa jong tampi me. Khut be piu te kipa me na. Ale. Tua hi. Anu pa pa ho sese, khut ga beh pi kit u te. Ka inneipi toh kahung ahi, ka inneipu toh kahung ahi ti sese, ga ding kit vo le. Avel vel in. Anu pa pa a hung ho, ka inneipi, ka inneipu, kahung ahi. Tam thim le ve na. Khut beh pi kit u te. Kipa me, kipa me na. Ale, ka chate jong ahung jaovin, ka family a kahung ahi ti sese, khatvei ga ding khom u te, family a hung kham uva le. Khat, ni, thum, li, nga, gup, mi 10 lang ling in a. Le, khut ga beh pi kit u te. Kipa me. Tuni chan geiya family a hung jong um jeh uvin na. Kipa um lheh jengin, amaho jal in Pathen thangvah ve ding na. Tuni chan geiya nikho 600 val talou ham. Hichan geiya lei kisem til a pat a um kha ngailou. Koinama jong um khalou, tabanga taona kibol hi. South Korea dunga jong chun taona mun aum thouvin. Chule mun chom chom a taona, Amol Prayer Mount ahilou le mun dang dang jongle eiho banga hi, tabanga niseh a tao kiti hi umlou maithei ahi na, umlou, umlou ahi. Pathen in chan gei umpiu hi akidang lheh jengin, Pathen koma kipa thu isei uvin na. Bible chang ina simkhom dingu, Jesu minin na. Iboncha ading thei thei, ading theilou vang chu ngaidam u te. Naovop ma lal behseh, naopu jongle ngaidam u tin. Khomu lou ho jong ngaidam u tin na. Khomu sese, Jesu min bonchan dingkhom u tin. Bible chang ga simkhom u te. Philippi bung 4 chang 4 ga simkhom u te na. Nakhut hitin bol vo, chapang ho bang kisei ngai te bangin. Philippi bung 4 chang 4 chu by heart soh keu hin lou ham. By heart jeh chun, ikite diu ahi jou teng le action a. Oh, seikhom tau te. One, two, three. Philippi bung 4 chang 4 action a bol ding o. Jou teng le, a group group a kite diu ahi. One, two, three. Philippi bung 4 chang 4. Nangho. Tua hi, ading lou ta kiti kiti na. One, two, three, kai ta le. Philippi bung 4 chang 4, anu lou action ko thalo. Koi thei pe mama. Ala one, two, three. Bible sima tao jinga Pathen a kingai ho. Jesu keu ha. Bible sima tao jinga Pathen a kingai ho. Hung khang ding, hung len ding. Na. Kei tao suna, two by two, mi ni na kingai ho. Kei tao suna, mi ni na kingai ho, mi ni na. Pathen a kingai ho. Na. Ibai ha sa bai bo be. Imu so be se de ba suna. Ibo be o. Ala se tao suna. Bible sima, Bible sima, tao jinga, Pathen a kingai ho. Ale, action ko mai bo be, na, o, se ba. Mi ni na kingai. Le, one, two, three. Bible sima, tao jinga, Pathen a kingai ho. Tutu kei tuni, hung khang ding, hung sim seh seh jong hilou. Taona man seh seh jong hilou. Christian hinkho a Bible sim ding, tao ding, a o. Tuni in Pakai lungsetna, mi jagup a eipui tauvin. Na insunga damna Pakai na jina cha dama akoi a. Hospital a um louva, tuni a chalai mana che thei chu. Pathen phatna, Pathen hoina keu ta oi. Tuni in insunga hospital um le chalai mana tao thei lou ding. Tuni mi vangpha, mi mantam, mi nunnom hi ve ti keu ta oi. Pakai keu ta ngai ta banga pha hi. Tuni a mi tamtah in mi anei jin ilah uva ajo a, isopi nu vin ilah uva amin, kho amu thei poi. Nangin kho namu thei je, Bible nasim thei je. O, tunin, namit lang khat seh seh mi khat in lakh 10 napeh nge tile, nanom dem? Hoitah in nadem. Akhutia le tuni a, imit u aman tam dan hi, athah in gel tau, tabang atam. Sopite ho. Pakai in tuni a, mit aman atam in. Nabil lang khat seh seh, lakh 3 in kichong e tile, nanom dem? Bill pe a lo ti soi ta gen, bill na le a ko najat thei chu. O, Pathen o najat thei. Pathen ko o najat thei na ko na, itabang a vangpha nei ta. Tunin ilah uva, khut kikim lou um e. Tunin nakhut ani um e, nakhut lang khat seh seh, najet lang hi, nei kichoh seh, lakh 10 ding napeh nge tile, nanop ding hinam? Tunia Pakai, tahsa ti bo kei, kei a eikoi uva. Ikhut, dam kikim a, Pakai eipeh in. Aman tam lou, lou ve sopite ho. Tunin nakeng lang khat seh seh le, iti lam najot ding ham? Nakeng seh seh chu min kichong e tile, nanop ding ham, hoitah in gel te. Tuni itahsa pumpi hi, aman tam dan, aloupi dan hi, hethem leu hen, ichalai mun hi iche che in ding ahi. Tuni sopite ho, nakeng lang khat jong chu aman tam e. Tuni a keng ni are banga, lam lot thei lou um e, lam nalot thei a, chalai mun a i um thei jin Pathen thangvah ding ahi. Tuni ka Pakai lungset a, ibah kikim kei a eikoi jin Pathen thangvah ding. Thilsem jot a vajeng in pan Pakai avahchoi. Nang le kei iti Pakai vahchoi le vai um ding ham na. Tunin tonsot, tonsot thina dan u na, i um ding lai cha pa, van aloupi ahin ta. Leibel le ma, naosen in. Kho se kei, nang le kei din atahsa pumpi ana phar ta. Sago kevin Calvary lhanglam ana jo in. Thisan kai cheh chun in, nanga ding ahinna, ahinna eipeh ta. Pakai Jesu Christa thisan lou a chu nang chonset sot thei le ek so. Tunin Pakai Jesu Christa thisan aman tam e. Nang le kei chonset a jeh a, o, Pakai nahinna tu ahile. Tunin nalhatpa Pakai koma kipa thu seilou thei ahipoi. O, tunin natahsa pumpi nalu apat nakeng toh chan gei Pakai nathisan a nalhat tu ahile ma. Ama hilou ham natahsa pumpi chu Pathen loupina ding choi a nati. Sopite ho. Hichun tunin Pathen vahchoina, ama thangvahna, ama loupina pe kit ute kati. Sopite ho. Thilsem kidang ho hi kei mo ko kati la. Lungkim tah in nasao hite. Messi pumin Pakai chunglam ngaito. Thilsem kidang ho hi kei mo ko kati la. Sa pumin, Messi pumin. Pakai idinga ilu a keng toh chan gei a. Athisan a eihatdoh jeh uva. Nakhut a keng mantam tah tunin chan gei a um pai. Pakai ichan gei a Pakai thangvah diu ham? Pakai ichan gei a loupina pe diu ham? Loupina pachatna choina Pakai pe u na. Ibon in Messi khosang in. Kilten Pakai Jesu Christa. Ama mai vel jingin. Amai vel jingin. Hiche vahchoila sa pumin Pakai, navahchoi uvin Pakai nathangvah. kipatna ho, Pathen thangvahna ding pumin, eima chan chen Pakai mina thangvahna sei u hite. Pathen thangvahna nei u hite. O, Pakai thangvahna nei u hite. Atheng, atheng, atheng nahi Pakai. Loupi chungnung nahi Pakai. Leng ho leng nahi Pakai. Vahchoi dinga lom, thangvah dinga lom Pakai. Sa le la le asite. Ka ding uva, ka ding uva. Ka ding uva na phatna. Asa ti ko ke. Thilsem su le va sengin bon Pakai vahchoi le, tou pumin ana sao tina, mitsing pumin. Thilsem su le va sengin bon Pakai vahchoi le, lunggil tah in tou u hitin, ding ho jong gil. Mitsing pumin gil tah in Pathen vahchoi u hitin. ding thei jong chu kho poi jong le. Ajou lou ho toh va, Pathen a va chu. Mit sing in gil ten la. Jesu. Avahchoi chu le, Pakai keima. Iti vahchoi louva ka um ding ham. Ka o neisun mangchang kate. Pakai na loupi e lhata. het sing utin, item i taona ding uva, i nam lamkai ho, Kuki Inpi, CSO lamkai jouse, nam politics set ho, amaho ding, i nam lamkai ho jouse le, i nam uva mopohna la jouse le, i nam sung uva kingailutna, kilungkhatna um theina dingin, tao ute, nam pumpi a dingin na tao kit ute, tao tao ute, i nam uva dingin tao ute. Ijat Pathen tam jeng jongle, Pathen navahchoi kit uhitin. Leiya Pathen tam jeng jongle, i Pau khat mai vana um e. Pakai khat seh inei Pau, ama vahchoi kit in. Eima thu tou thei ding thei, eima dei dan dan in Pakai navahchoi kit ute. Ijat Pathen tam jeng jongle, Pathen vahchoi kit ute. Kenkil neilou, hingjing Pathen ahi. O, u le nao, nu le pa deite. Jing nikho hi counseling ding ahi jeh in, i nam sung uva lhagao mangthai ding tamtah ahi. Jing nikho a, chulai mun a huhhingna anga ijat ham khat counseling dingin Pathen koma tao hitin. Tuni in insung, i houbung sung, i nam sunga huhhingna neilou mai le tao hitin, jing nikho counseling a dingin Pathen in mi eipuina diuvin. Pathen koma tao hite, huhhingna neilou atam behseh nalai uvin. Pathen koma tao hite. Lhagao mangthai ding tam behseh jengin Pakai neipeh uvin. Jing nikho a hi o, counseling a mi ijat ham khat hi huhhingna loupi tah neina dingin. Nanu napa nachate na insunga huhhingna nei nailou, Pathen dihtah hetthei nailou mai le tuni i khosung le i veng sung, i houbung sunga Pakai mi nei solpeh e tin tao. O Pakai mi hin solpeh na ding tao. Tunin i gamsung uva tam lheh nalai. Pakai, lhagao mangthah ding tampi kanei nalai ka gamsung uva. Lhagao mangthah ding thil tamtah ka nam uva um nalai. Huhhingna thu kaseipeh man lou vo, tun thina damun chi. Pakai, lhagao a thi ding atam nalai se, Pakai. He Pa, jing nikho teng le o, lhagao ijat ham khat beh nang sunga puilut ham theina ding katao. Ka gamsung uva, lhagao a gilkel dang. Nei hin solpeh kit uvin, Pakai. Pakai, nachate taona ngailhih jing Pathen. O Pakai, amangthah ding katam nalai uvin Pakai, kanam sung uva, kahoubung sung, ka society uva hin. Lhagao a gilkel a dangchah a Pakai. O, hiche jong nangman jing nikho teng le mi tamtah ding puilut peh ding katao uvin ahi. Nalhachate ho jong nangman namanchah dingin katao kit u ahi. Thina lam jona kijot ho, jing nikho a Pakai ijat ham khat huhdohna dingin kataovin ahi. Kataonau phattheiboh peh din huhhingpu Jesu min in kataovin ahi. Amen. Bible chang khat kating, Sigenthei lungdonna gam a hin ti la chu sah ding. Gospel John bung 15na, chang 18 a pat in. Vannoijin nahot uleh, nahot masang uva keima eihot chu naheuve. Nangho vannoi ahileu chun, vannoijin ama chu angailut ding ahin. Tunla nangho vannoiya nahilouvu, vannoiya kona keiman kalhendoh nahiuvin. Hiche jeh chun vannoiyin nahot u ahi. Amen. Tuni a hi vannoiya hileu hen, vannoiyin eihot theilou diu ahin. Tunin ijat ham khat hi vannoiya hitalou uva miten eihot u ahi. Sopite ho, hiche Bible chang kangaito le thupi kasa mama jengin. Vannoi miten ahethem pouvin, nampi a taona ana hung jeh a, seisetna, demna, ahilouva hausetna nato jongle kipah u hite. Pakai min jal a tuni a hi ijat vei seisetna nato kha ta em? Demna ijat vei nato kha ta em? Christa a dinga bol hesohna ijat vei to kha tauvem? Koimacha taona kache jeh in, ka in akibulun, eikijep in, eikivoi ti khatcha umlou ding. Christa a dinga ahinna chana mi masa tamtah ten ahinna atoh chai gam tauvin. Hebrai bung 11 avet a le, tahsan jal a mi tamtah in ahinna ana chan tauvin sopite ho. Nang le kei tunia Christa a dinga hotna i um a, tunia thina i um a le Pakai thangvah u hite kati chu. Mi tamtah sanga hi kithetna, kiseisetna, ikidemna dai deh lou ding ti ina geldoh u hitin, tuni in Pathen vahchoi la khat sa kit utin, Sigenthei lungdonna gam a hin ti sa utin. I taona ding u chu ahile, tulai tah hin mitcho ho, elbai ho, tibukim lou ho ding in chulai hun akisah lai tah hin, aneh anga sum le pai a hung pang ijat ham khat um in, chule tha le jung a pang jong um in, tulai tah in hiche in khu jo a umna ding tao u hitin. Tulai tah hi, chulai khun akisah lai tah in, tibukim lou, adehset a khomu lou ho, elbai a chatmo ho umna ding, hiche Pathen lungset a vanga jo a umna ding in jong, mistri hung taopeh utin, sum le pai a pan hilou jong, Pathen koma taona ana neipeh utin na. Hiche lai muna tibukim lou ho, athahbeh in taona geldoh utin, chule, hiche lai muna umkhom hi, ijat ham khat um ahin, in neite, adehset a, jingkah nilhah a, an hon, tui hon ho. Chuteng le, amaho jan le apang ho jong taona a geldoh u tina. Chulai muna amaho te taona nei u ti bonchan na ding kit u tin. Sigenthei lungdonna gam a hin ti la na sa u tin Pathen koma na taona. Lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Tang louvin Pakai nei um tin lang. Hichu elbai ho in kisah lai tah in jona dingin mistri ho, an ei nga panla ho, hiche lai mun a umkhom ho, an jingkah nilhah an neh tui don sem ho, lhacha ho, in neite a dingin taona ana manpeh kit u hite. Nilhum ngailou Zion khopi, Pakai vahchoi kit utin, phatchaina dingin ading thei ding utin. Eima thu, nilhum ngailou Zion khopi, lunggil tah in asah utin, tuni a dinga phatchaina hung hi ding tai. Amen. Hallelujah. Amen. Amun loupi hoina jouse sange. Lungsetpa Lal Christa bel nei um chu ahi. Tho kalom, kalungthim vale dinge. Ahoina seijou lou. Hallelujah. Phaten kitaopeh u tin a, eiho khat le khat ding hin kituhto te chaina, keiman kan sem ding ahi. Kituhto te kitaopeh u te, khat le khat kitaopeh u te. Amen. Pakai. Na lhacha a nei sem uva Pakai. Na gam na tong thei dinga nei koi se na. Na sopa thang na. Hallelujah. Pakai. Tuni kaphat u nangma lungset a jal a, abul a pat a atop chan a chai thei nei koi tah namin kathangvah uve. Pakai, tui hung khen tauvin katin. Jing nikho damsel a nangman neimusah kit diuvin katao uve ahi. Loupina, pachatna, sena jouse nangma in pen. kahung kikhendoh ding kon uvin, athisan manlu tah hung lhatdoh, eilhandampu, huhhingpu Jesu min kabonchauvin nahenga kahung taokhom ahi. Amen. Amen. Le, Pathen boh tauhen.